ကျမတို့ခုတလုံးမှာဇာခရီအနာဂတိကျမ်းကနေနှုတ်ကပတ်တော်တွေလေ့လာနေတယ်။ဘယ်နှစ်ယောက်သူရဲ့ကောင်းကြီးရလဲ။ကျမကိုယ်တိုင်လည်းအထူးပဲကောင်းကြီးရတာဖြစ်ပါတယ်ညီကိုမောင်တို့။ကျမတို့ဒီဇာခရီအနာဂတိကျမ်းကဆိုရင်ဖျားသခင်ရဲ့လူမျိုးဖြစ်တဲ့ဣသရေလလူတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးဖျားသခင်ရဲ့နှစ်သိမ့်ပေးတဲ့ဇာခရီသူတို့လှုပ်ဆောင်ရမယ့်အရာတွေကိုဖျားပေါ်ပြပေးတဲ့အရာတွေအနာဂတ်မှာဖြစ်လာမယ့်အရာတွေကိုကြိုတင်ပြီးတော့ prophet ပြုခဲ့တဲ့အရာတွေများစွာပါဝင်တဲ့ကျမ်းဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ကျမတို့ပြီးခဲ့တဲ့သလောကဇာခရီအနာဂတိကျမ်းအခန်းကြီး10အထိကြည့်ရှုပြီးခဲ့ပြီဖြစ်တယ်။ဒီနေ့မှာကျမတို့အခန်းကြီး17ကိုဆက်လက်ပြီးတော့လေ့လာသွားမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ဇာခရီအနာဂတိကျမ်းမှာဘုရားသခင်ကသူ့ရဲ့လူတွေကိုတိုက်တွန်းအားပေးထားတဲ့အရာတွေလည်းပါသလိုအချို့သောအရာတွေကတော့ဘုရားကသူ့ရဲ့လူတွေကိုလာမယ့်အနာဂတ်မှာသူတရားစီရင်မယ့်အရာတွေကိုလည်းကြိုတင်ပြီးတော့ပြောပြထားတာဖြစ်တယ်။တရားစီရင်မယ့်အရာတွေကိုလူတွေဘာလို့ကြိုပြီးပြောတာလဲ။ဘုရားက၆လတ်မို့လား။ဘုရားကသူတို့ကိုနော်ကြောက်ရွံ့ခြင်းနဲ့အသက်ရှင်စေခြင်းလို့လား။မဟုတ်ပါဘူး။ဘုရားကကြိုတင်ပြီးတော့ပြောထားတာ။သူ့ရဲ့လမ်းကိုမလိုက်ဘူးဆိုရင်ဘုရားသခင်ရဲ့လမ်းကိုမလိုက်တဲ့သူတွေဟာစီရင်ခြင်းခံရမယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့ဘုရားကငါ့ရဲ့လမ်းကိုလိုက်ပါလို့ပြောချင်တာဖြစ်တယ်။အဲဒါမှကျမ်းစာထဲမှာဘုရားသခင်ကကျမတို့ကိုသူတရားစီရင်မဲ့အရာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးကြိုတင်ပြောထားတဲ့အရာတွေဟာဖခင်ကစိုးရတဲ့ဖခင်မို့လို့မဟုတ်ပါဘူး။ကျမတို့ကိုသူဟာအခုချိန်မှာကျေးဇူးပြုနေတယ်။ဒီအချိန်မှာကျေးဇူးတော်ကိုလက်ခံပြီးနောင်တရတဲ့အသက်တာနဲ့ဖခင်နှစ်သက်တဲ့အသက်တာနဲ့အသက်ရှင်ပါဆိုပြီးကျမတို့ကိုကြိုတင်ပြီးတော့မိမောင်းထိုးပြီးတော့သူ့ရဲ့ပေးထားတဲ့အခွင့်အရေးတွေကိုပေါ်ပြနေတာဖြစ်တယ်။ဒီအချိန်မှာအကောင်းဆုံးအသက်ရှင်မှာဒါဆိုရင်အနာဂတ်မှာသင်ဟာတရားစီရင်ခြင်းခံရမှာမဟုတ်ဘူးဖြစ်တယ်အာမင်အဲ့တော့ကျမတို့ဒီဇာခရီအနာဂတိကျမ်းအခန်းကြီး17ကနေပြီးတော့ကျမတို့ကြည့်သွားမယ်ဒီအခန်းကြီး17ကတော့ဣသရေလလူတွေနာဂတ်မှာတရားစီရင်ခြင်းခံရမယ့်အရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဖခင်ကကြိုတင်ပြီးတော့ prophet ပြုခိုင်းတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဇာခရီအနာဂတိကျမ်းဟာယေရှုခရစ်တော်ပေါ်လာပြီးတဲ့အချိန်ပြီးသွားရင် AD 80မှာဣသရေလလူတွေဟာယောမအင်ပါယာရဲ့လက်အောက်မှာကြဆုံးမယ်ဆိုတဲ့အရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကြိုတင်ပြီး prophet ပြုထားတာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့နောက်ဆုံးသောကာလနဲ့ပတ်သက်တဲ့ prophet ပြုခြင်းမဟုတ်ပါဘူး။ AD 80နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကြိုတင်ပြီးတော့ prophet ပြုထားတဲ့ prophet ပြုချက်ဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီအရာဟာသိကိုစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတယ်။ဖခင်ကသူ့ရဲ့လူတွေကိုမဖြစ်ခင်ကတည်းကနေကြိုတင်ပြောပြီးတော့ warning ပေးတယ်သူထံကိုပြန်လှည့်လာဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ကျမတို့ကြည်သွားရအောင်ဒီနေ့မှာအာမင်။ Okay အဲ့တော့ကျမတို့အခန်းကြီး17အငယ်1ကနေစပြီးတော့ဖတ်ကြည့်ရအောင်။ O Lebanon town တင်ဤအာရစ်ပင်တို့ကိုမီးလောင်စေခြင်းကတင်ဤတကားတို့ကိုဖွင့်တော့ O ထင်းရှုပင်အာရစ်ပင်လဲသောကြောင့်မြည်တမ်းလောမြက်သောအပင်တို့သည်ပျက်စီးကြပြီ။ O ဘာရှန်တပိတ်ပင်တို့ခိုင်ခန့်သောတောကိုခုတ်လဲသောကြောင့်မြည်တမ်းကြလော။ဆိုပြီးတော့ဖခင်ကစပြုတ်ထားတယ်အဲ့တော့ဒီထဲမှာပါတဲ့လေဘနွန်တောင်အာရစ်ပင်ဆိုတဲ့အရာကဘာတွေကိုဖော်ပြနေတာလဲဆိုရင်ဣသရေလလူတွေရဲ့နိုင်ငံထဲမှာရှိနေတဲ့နေရာတွေကိုဖော်ပြနေတာဖြစ်တယ်လေဘနွန်တောင်ဟာဣသရေလနိုင်ငံထဲမှာရှိတဲ့တောင်ဖြစ်ပါတယ်ဒီတောင်ကနေပြီးတော့เนาะအာရစ်ပင်ဆိုတဲ့တစ်သားထွက်ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့အာရစ်ပင်ကအလွန်မင်းခိုင်ခန့်တဲ့အရာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အာရစ်ပင်ဒီဣသရေလလူတွေကိုပုံဆောင်နေဣသရေလလူတွေမကြခင်မှာဖြစ်စည်းခြင်းခံရတော့မယ်ဆိုတဲ့အရာကိုဖခင်က prophet ပြုတ်ပြီးတော့လူတွေကိုသတိပေးနေတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အာရစ်ပင်ဆိုတာကတနည်းအားဖြင့်ဖခင်ရဲ့ဖန်ဆင်းခံလက်ရာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့မြောက်များစွာသောတဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ကြီးဟာငိုကြွေးကြလိမ့်မယ်ဣသရေလလူတွေရဲ့ပျက်စီးဆုံးရှုံးခြင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဝမ်းနည်းပူဆွေးကြလိမ့်မယ်ဆိုတဲ့အရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ခေါ်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာသုံးထားတဲ့အာရစ်ပင်ရယ်နော်ပြီးတော့ဘာရှန်တပိတ်ပင်ရယ်စတဲ့အရာတွေနောက်ဆုံးမှာသုံးထားတဲ့ခိုင်ခန့်သောတောနော်ဒီအရာတွေဒီဣသရေလလူတွေကိုပုံဆောင်တာဖြစ်တယ်ဣသရေလလူတွေဒီမီးလောင်သွားမယ်ပျက်စီးမယ်ခုတ်လှဲခြင်းခံရမယ်ဆိုတော့ဖခင်ရဲ့အနာဂတ်မှာတရားစီရင်ခြင်းနဲ့ဆိုင်တဲ့အရာကိုခေါ်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဖခင်ကဒီအရာအတွက်ပဝင်းကျင်နေအားလုံးကငိုကြွေးယုံတာမကဘူးတိုးထင်းနေလဲငိုကြွေးမယ်ဆိုပြီးတော့အငဲသုံးမှာဖော်ပြထားတယ်တိုးထင်းတို့သည်မိမိတို့အတရေပြက်သောကြောင့်ကြံတန်းသောအတန်ကိုပြူကြ၏ယောရမြစ်၏ဂုံတရေပြက်သောကြောင့်ချင်းသိပြိုဟောက်သောအတန်ကိုကြားရ၏အဲ့တိုးထင်းနေချင်းသိပြိုတွေဒီလဲပဲ
ngojwe mi dan ja le me pha chang le so yirishlin ha phaya thakin ye brinyin phwe tha de itrela lu re nei thai ya myu ji phit de da mae ai myu ji ma shi ni lu re ha song shong ya de so de ayaw ja de kha ma tabawa pawin jin ni traisan ni chin dei byo so traisan byo ra phit de di pyin to thain ni lu re bi nyin ngojwe ja ya le me so de ayaw phaya ga ဖို့ပြထားတယ်အဲ့တော့ဒီအခန်းကြီး၁၁သည်အစောပိုင်းမှာတော့ဖခင်ကရေရွှေရှင်လင်းပျက်စီးမဲ့အရာဣသရေလလူတွေဆုံးရှုံးမဲ့အရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောပြချခြင်းဖြစ်ပြီးတော့အနောက်ပိုင်းမှာတော့ဖခင်တခင်ရဲ့တရားစီရင်ခြင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောတယ်သူ့ရဲ့လူတွေရဲ့ညှဉ်းညူးခြင်းနဲ့သူ့ကိုစန့်ကျင်ခြင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့အရာကြောင့်ပြောတယ်အဲ့ဒီအခါမှာကျမတို့တိုးထိန်နှမျိုးမြ
ယေရှုခရစ်တော်ကိုဖော်ပြနေတာဖြစ်တယ်။စိုးတဲ့တိုးထင်းကတော့ဣသရေလလူတွေကိုအုပ်ချုပ်တဲ့တိုးထင်းနေဖြစ်တဲ့ယေပရောဟိတ်တွေ prophet တွေရှင်ဘုရင်တွေကိုပြောနေတာဖြစ်ပြီးတော့နောက်ထပ်စိုးတဲ့တိုးထင်းကတော့ antichrist ကိုပြောချင်တာဖြစ်တယ်။အဲတော့ဘုရားကဒီမှာကောင်းတဲ့တိုးထင်းစိုးတဲ့တိုးထင်းတွေကိုလည်းတရားစီရင်မယ်။ကောင်းတဲ့တိုးထင်းနဲ့စိုးတဲ့တိုးထင်းကိုပေါ်ပြထားတာဖြစ်တယ်။ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ကျမတို့ဆက်ပြီးတော့ကြည်သွားကြရအောင်။အငဲ၄00နေကြည့်မယ်ဆိုရင်ငါဤဖျားခင်ခြာရဖျားမိန်တော်မူသည်ကတက်ဖို့ရာထားသောဤသိုးစုကိုကျွေးမွေးလော့။ပိုင်သောသူတို့သည်တက်၍ကိုအပြစ်ရှိသည်ကိုမသိကြ။ရောင်စားသောသူတို့ကလည်းငါရတတ်သည်ဖြစ်၍ခြာရဖျားသည်မင်္ဂလာရှိတော်မူစေတည်းဟုဆိုကြ၏။သိုးရင်းတို့သည်တနာခြင်းဂယုဏမရှိကြ။အဲ့တော့ဒီအခန်းကြီး7မှာဘုရားကဇာခရီကို action နဲ့ prophet ပြုခိုင်းတယ်။အဲ့တော့ဘုရားကသူ့ကိုဘာလုပ်ခိုင်းလဲဆိုရင်တပ်ဖို့ရန်အတွက်ထားတဲ့သိုးတွေကိုအစာကျွေးခိုင်းတယ်။တပ်ဖို့ရန်အတွက်ထားတဲ့သိုးတွေကိုအစာကျွေးခိုင်းတယ်။အဲ့တော့ဇာခရီကသိုးတွေစီကိုသွားတယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့သိုးတွေကမကြခင်မှာအသက်ခံရတော့မယ်။သူ့ရဲ့သခင်တွေကသူတို့ကိုရောင်းစားတော့မယ်။တားသက်သမားရဲ့လက်ထဲကိုအပ်တော့မယ်။ဒါပေမဲ့ဇာခရီကဘာလုပ်လဲဆိုရင်သူတို့ကိုကျွေးမွေးတယ်စားပါစားပါဆိုပြီးတော့ကျွေးမွေးတယ်ဒီ prophetic action ကဘာကိုဆိုလိုချင်တာလဲဖယားသခင်ဟာအမြဲတမ်းတရားမစီရင်ခင်မှာဂျေဇူးပြုလိရှိတဲ့ဖယားသခင်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်မလည်းပြန်ပြောပါဦးဖယားသခင်သည်တရားမစီရင်ခင်မှာဂျေဇူးတော်ကိုအရင်စေလွှတ်တယ်အာမင်အဲ့တော့ဖယားကအမြဲတမ်းတရားမစီရင်ခင်မှာလူတွေကိုဂျေဇူးတော်ကိုအရင်ပေးတယ်နောင်တရရမယ့်အခွင့်အရေးကိုအရင်ဆုံးပြင်ဆင်ပေးတဲ့ဖယားဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့လူတွေကအဲ့ဒီအရာကိုမရွေးချယ်မှပဲဖယားသခင်ကသူတို့ကိုတရားစီရင်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဖယားကဒီမှာဣသရေလလူတွေကို AD 80မှာ AD 80ဆိုတာကယေရှုခရစ်တော်မြေကြီးကိုလာပြီးကောင်းငင်ကိုပြန်လဲတက်ကြွသွားပြီးတော့နောက်ထပ်90ကြော်ပေါ့နော် AD 80မှာဖြစ်ပြက်လာတဲ့အဖြစ်ပြက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ prophet ပြုတယ်ယောမအင်ပါရာကဘိုဂျော့ Titus ကယူရပ်ပြည်ကိုတက်ပြီးတော့သိမ်းတယ်တနိုင်ငံလုံးမှာရှိတဲ့ဂျူးပေါင်းတသန်းကိုတက်ဖြတ်ခဲ့တာဖြစ်တယ်တသန်းကိုတက်ဖြတ်ပြီးတော့6သိန်းနဲ့9000ကိုတော့ဖမ်းခေါ်သွားတယ်ပြည်နှင်ဒဏ်ခံရတဲ့ကမ္ဘာနိုင်ငံအသီးသီးကိုကိုယ်လွင့်စေတယ်အလုံးမရစတဲ့အလုံးရဖြစ်တယ်ညီကောင်မတော်စဉ်းစားကြည့်ပါလူတသန်း 1 million အသက်ခံရတယ်ဆိုတာဘလောက်တောင်မှဣသရေလနိုင်ငံထဲမှာသွေးချောင်းစီးခဲ့မလဲအဲ့တော့ဒီလူတွေကဇာခရစ်ခေတ်မှာပြန်လည်ပြီးတော့ဘာဘူးလုံကနေနိုင်ငံကိုပြန်ရောက်လာတယ်နှစ်400ကျော်ယေရှုမကြွလာခင်မှာသူတို့တွေအသက်ရှင်ခွင့်ရတယ်နောက်တစ်နှစ်80ကျော်သွားတဲ့အခါမှာဒီစီရင်ခြင်းကိုခံရမယ်ဇာခရီချင်းကနေတွက်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်နှစ်ပေါင်း600ဝင်းကျင်မှာနှစ်ပေါင်း600ဝင်းကျင်မှာသူတို့ဒီစီရင်ခြင်းကိုခံရမယ်ဆိုတဲ့အရာကိုဇာခရီကကြိုတင်ပြီးတော့ prophet ပြုနေတာကြိုတင်ပြီးတော့သတိပေးနေတာသူတို့ကိုဘာကြောင့်မို့လို့လဲသူတို့ဒီဂျေဇုတော်ဖြစ်တဲ့ယေရှုခရစ်တော်မြေကြီးကိုလာတဲ့အခါမှာယေရှုကတရားမစီရင်ခင်မှာသူ့ရဲ့လူတွေကိုအရင်ဆုံးကျေးဇူးပြုတဲ့ဖရားဖြစ်တယ်။ဟာလေလုယ။ယေရှုခရစ်တော်ကမြေကြီးကိုလာတဲ့အခါမှာအေးဝင်ကလေးသတင်းစကားကိုယူဆောင်လာတဲ့ကောင်းငင်နိုင်ငံကတည်လူနီးပြီ။ဖရားသခင်ဘက်ကိုပြန်ပြီးတော့လူတွေလှည့်ချဖို့ရန်အတွက်သွေးဆောင်တယ်။ယေရှုကိုယုံကြည်လက်ခံဖို့ရန်အတွက်သွေးဆောင်တယ်။ယေရှုကမြေကြီးပေါ်ကနေကောင်းငင်ကိုပြန်တက်ကြွသွားတဲ့အချိန်မှလေးပဲသူ့ရဲ့တပည့်တော်တွေဖြစ်တဲ့ပေတရုတို့ယောဟန်တို့
polu, dilurego, mijima, target, pido, tue tore go chuimwe, kuna rwanjama pedro, zakriga, atakayame, tore, chue the lube, a council no nokovatone, lurego chuimwe kere, payat can tango pian lebo yan to a trogo, a chain, pegere, a que a yere, kala atanja, pegera, pite, dabeme itrila luridi, long low. น้ำมาทางเก่งดาจามุลุพยายามกินอัตโรโก้แต่ยาสีเนี่ยยาลับเสียเด้อเราพยายามเปลี่ยนอัตถ์ขยันเรื่องตัวเดียวช่วยมวยบ่พยายามกินจูบีเปลี่ยนอิตรีลาลุเร่ไม่นู้นอัตยามสีเองเข้ามาไม่นู้นทางงาเจสุเอียนพิวออกมาเสียเด้อไอเจสุก็เต็นโอตัวอัตย์เข้ามาเต็นโอโก้งาทันตัวเปลี่ยนเล่บุยันตัวเต็นโอโก้ตัวก็เจสุพิวมาเสียเด้อ เออเราพยายามก็คุยเยี่ยมเยี่ยมไปบ่เลยแต่จมารู้วิบวับจะขันยิ่งนั่งสั่งเช้ามาพยายามเขียน five cycle of discipline จมารู้ลีลาลุยา five cycle of discipline สุดละพยายามเขียนสองมาจินเนาะงาคู่เพื่อเด็กงาเสร็จมั้งเนาะสองมาจินงาเสร็จพยายามก็ลูเรโก้ตัวเป็นยังไงไล่หน้าใครเนี่ยเออพยายามเขียนอิตรีลาลูเรโก้เปียร์วิบวับจะขันยิ่งนั่งสั่งเช้ามา ต้นต้นเนี่ยตัวกูพยายามที่เข้มมันนิดแต่เดียวต้องคุ้มชีบาร์ดีอันนี้พัตตาบีโร่จมารู้จีจี้อ่ะเนาะวิบวับจะขันยิ่งนั่งสั่งเช้ามาอันนี้ตะการีเนี่ยมาจมารู้พัจจิมีอะไรพยายามมันนิดแต่เดียวต้องคุ้มปัจจุบันที่กูอ่ะรู้ยูทูบสินทุกโกเกจอ่ะพยายามอยู่ยูทูบสินทุกโกอพุมาเลยอ่ะบีโร่เราดูดีอ่ะที่กูอ่ะรู้อุโบงเนี่ยกูสั่งยามะอุโบงเนี่ยกูสั่งไหมอุโบงเนี่ยกูสั่งยามะ อุโบงเนี่ยสวาพยานาใครเนี่ยเนี่ยมาน่ายามะคนนั้นเนี่ยมาตัวเจน่ายามะคนนี้ยามะน้องชาวเยลูลูบีโร่คนนั้นเนี่ยยาวเตคนนี้ยามยาวเตเนี่ยมาน่ายามะแต่พยานที่เขียนอุโบงเนี่ยเนี่ยใส่เนี่ยเป็นยังโดพี่เด้ออิตรีลาลูรีบีโร่ดียาฮะลูสังยามะแต่ที่อาจจะคู่กันรอแต่เชื่อยาท่านารู้กูโยเตยามะเป็นแม่โนมายินยูเรอโมเรกุมบิวยา พยายามดีอย่าต้องคุณไปตัดปีโร่อิตรีลาลูริโก้กระดิ่งปีเรามาเว้นเข้มมาโจเต็มปีโร่เป็นยังไงทาร์ตรู้กูอ่ะเกลือเอริยาริโก้ไล่หน้าเมสุยเพียบปีเมกังจีเมงนานเนี่ยไปตัดปีโร่เลยพยายามกัดที่วิบวับขันยิ่งนั่งสั่งเช้ามาพบยาทาร์ตจังหวะอัตย์สิโร่มาพัดตัวเราบุไม่สุดเพียงพับปะเจสุบิวจังหวะอาเบียสิไม่สุดดีใจไม่มันนี่บ้านเนี่ยจังหวะรู้จังซ่าอัตุลีลาปีด้วยเนี่ยจังหวะพิโอเกเร จังสารีกูจังยูนีกูชายที่ทำเป็นเพียงภาษาจีนเนี่ยแต่มาเป็นจังมาพูดว่าอะไรอันนั้นได้แบบไม่สุดที่ชาวสวนน่าเลยมาพี่เด้อเออพยายามตัวพี่เลยอิตรีลาลูเรียวฮอบบี้เอเกลูเอริต้องคู่กับมิโนฮะน่าเท่าไหมง่ายสักเอาลูมิโอไลน่าเท่าไหมชิมบิเยนีน่าเท่าไหมได้ตัวพี่ทารีน่าเท่าไหมส่วนเต็นโอ้งาเป้เมกังจีมิงลากะนั่นแม้แต่เนี่ยอัตินังกังเลยไหมแต่เนี่ยพี่พี่มาสุดพยายามอิตรีลาลูมิโอเรียมีกังจีเป้พี่ด้อ จู่เอว่าเลยอ่ะคุณก็ไปมาพี่เด้อเพราะฉะนั้นไอ้กาลามาใส่เบี้ยอ่ะดีก็สีบัวพี่เด้อโอเคแล้วดูดีอ่ะก็รอพยายามตัวก็เส้นมุ่ยยามาเลยกางจีไปไหมแต่เนี่ยพี่นายเงี้ยฮะเส้นยังเลยไหมยันดูเรก้าตัวก็มาใจนายมูยันดูเรก้าตัวเนี่ยยังใจยังอยู่อะไรไหมแต่พยายามไปไหมกางจีเหมือนกันละดีต้องกูสั่งทีไหมส่วนยูทูบสินทุกคนไม่รู้แต่เชียร์นี่กูแต่บูทามะ เป็นแม่น้องกูยืนอยู่อ่ะมาพิมพ์มือบุ๋ยส่วนพี่อาตัวกูมีกางจีเป็นไหมสมุนยี่อะไรคุณกูเป็นไหมแต่เดี๋ยวอันนี้เนี่ยพี่อาตัวบ้าจวยว่าไหมลูกพี่เลยตัวบ้าจวยว่าเลยสรุปอายาอยากไปพี่เลยพับพับมาตัวบ้าจวยว่าเลยคุณกูพี่อาเป็นไหมลูกพี่เลยสรุปถ้าอันนี้เนี่ยพี่อาตัวเนี่ยไม่ทายาพี่อะไรคุณยาเลยไหมลูกลูเรียวพี่เลยเลิกกูกางจีเลิกกูแล้วเป็นเบี้ยวว่าจะมาเนี่ยตัวปัจจุบันก็กางจีอ่ะบ้าเลย มีกูกำจีไปไหมดูดีอะก็สมุนยี่อะไรคุณไปไหมแต่ดีอะก็ตัวบ้าจวยว่าไหมจะรู้ท่าก็รอพยายามที่เนี่ยยันนี่คุณยามเออพยายามกำจีสีเดือดอะเกลือสกันน้ำมาทำบุษย์ส่วนเลยพยายามที่ไปไหมอ้ามิงลาสีเออพยายามก็ตัวส้มมาเลยอะค่ะมาอ่ะสิงาสินเนี่ยส้มมาไหมลูกพยายามที่จะมาอ่ะที่จะไปอุทานพี่เด้เจ้าบ่าวอ่ะสิบันสิงเลย งาเสนาส่งมาไหมเราพยายามจะขายตัวกูเพียวโคตรแต่ไม่รู้เบาเนาะพยายามแค่รู้ยศเสร็จพยายามมาหอบูแต่รู้น้องได้ยาบีเปลี่ยนเลยลาบุยันตัวอ่ะคุยปีโอมาพี่เจ้าพัฒนาอุ้งพยายามพาไปเลยสุดเลยสิแล้วเต็นว่า
no ngai sa gao na ma thong me twa me so yin patama u song jamaro wupyua khain 26 ange 14 sakkhun go jamaro phat ji ya aw wupyua 26 ange 14 sakkhun twi mla twi me so yin jama ne atu de kwa phat ya aw tin lo di nga sa gao go na ma thong I pinya a long song lo ma sao nga sin thong pwe chwe mya go yun sha bi ma thi me myin pyu le nga pinya tya go ma jin nga brain yin tit sa go phyet le Then no nine nga pulatan or a mu humuga, then no nine yesi pialia, say po banlia, she's a jinga, tail and all the bow, do lam piana rugo, then opomanga, can't tami, wrote the boa pali. Yogane, payaga through so mamma. Wrote Yogane so mamma, so paya yoga drew bina mo. Yoga, you lari, jandu, payad king, queen be like my pity. Or ama papulis, then no the music, jedole, a jomashi, jandu rudi, a tea and nangu saya dalimi, then no bonga mena tabi, jandu shima, sonsimi, then no the jandui, oh sojin, or kaya, a bedumia malaitole, pizalimi, or jandu ye letteo, payaga, alime. Ropia, quake, jim, pay like me, lupuran, a dube, yoga reha, jandu, you lara pity. Dario Pia Quake up ill, Jamara Yenima, Jamani Nina. Ame, Pia is the gout through Patamazo Namatamu, so in a Piaga, Yendu a quim baby or Yogane, so much in Kayame. Ta Bale, Patamazo, Patamazo singer Bale, Yendu go quim baby or Yoga with an aha, three at the Dama, Tayala Lime. Pia tapir up your duty assent. Dima, and a session, Mamiare, Tomiala Cayadoli, Nazgago Namatome, ne daily. The lock can yarn, ma. Nay is a gaho pianamatamu, nam damiabu, natango pianamalabu, so ye. Palo merely, and his shima sapame, so ye. Then no a bit out, quanasado dango ape omi, quanasas, ragaro, a tea a chalu, bojanarum, hopu, dame, poy g lady ya. More severe, po pito lilane dango, payaga pime. Reparele. Then, mana, swing, nga chumi, mukong, kingo, tan keto, lagang, meji, o jiwa keto, lagang, nga pisimi. Then, the achini josa ato jalimi, mimiro miedi, mimiro banago, mape, uye, a pendole, a ti, matija, or de bear pale, mukong, kinga, pane pime, tan keto pime, nijiga, jiwa keto pime. Mukong is a tainishi, a tainishi, a capapile. Mu yuar, mu kang ye tan ke do pi des ba ba le. Mu kao me, mi jie jie wa ke do pi me so ba le. Mi jie a mi o sam kao me ne. A ti na ni sai piu lu mia. A ti na ni sai piu lu ya bo ye mu yuar bo lu le. Mi kao mu lu le. Di ya le a lo mu kao ye tan ke do pi me. Mi jie a jie wa ke do pi me so le a di be a lo. Payat ke ha tu ye lu le gu. Mu jie ne patabi. Jue watching it, but the pure kanji yote in I may look pure on it to do a pity. Error, Trogo, say agent, a sack, no more combajin, more mayuagin, more comjin, so a yarine, so mammy. But a mamma pears so marry a yago, nam tome ne de ye? Payat can three see boago, tikaisime, sipe yo ye de go, tikaisime. The bar what be then it can zayale me, do the anime. And Pia subure. Hobby, Tadiane, and again, a set them up, Babulis way. Then all the answer on Namatown, now send him a bullion, then no appear and your connasado, page you, not they have seen me. Errong Sagao, Sapi Namatown Musoy. Not a connasa, bo, so lame. Eragaro ballet, then no itami miago chido, then no eateries and miago piacilia, then no go nazi jinga, die miago nasi lutapin, then no toya lamarudi, losing nia, pia jalimi. Pia, Paris, say lumerele, die yeo, say lume, die yeso are a trace any. Oh, jabure trace and majabure trace any. Mure, willa biro, lurego, kaipiame, shatome, deje jalime, lure, ne padome, niape, so shong dualime, luri. A die ye trace any good look biro mu, piacime, lutatea and in a pia, pure. Robotama singaro, piana gen, dudia singaro, saipu in macano, butatea. အကယ်လို့သူတို့ဆက်နာမထောင်သေးပို့ပို့ဆိုးလာတယ်တောသားရဲတွေဝင်လာမယ်မြို့ထဲကိုစတုထအနေနဲ့ဖခင်ကဆက်ပြောတယ်ငွေနှစ်ဆက်သုံးမှာထို့သောခံရတော်လေတင်းတို့ဒီတတိမယငါကိုစန့်ကျင်ဘက်ပြုတ်သေးလေငါဒီလေတင်းတို့ကိုစန့်ကျင်ဘက်ပြုတ်ရဲတင်းတို့အပြစ်ကြောင့်ခုနှစ်ဆတော့ဒံကိုပေးအောင်မေငါပရိညာဘက်နိုင်နေရဲတရားစီရင်တော့ဒါပဲကိုတင်းတို့ပုံမှာငါတက်ရောက်စီမီတင်းတို့ဒီမြို့ထဲနိုင်စုဝေး
Yausimi, then no eat sa ahara a ta oping wung ape shadoka, may matter jay dodi, then no eat mogo moo. Me pull the pool night pope be my tomongo chain be the pin, then no the was one messiah ja, a row, zelota and in air a pair babule, dabby, galana be, mutte chimbine, jonesime, zelota sent, bobo solavi, dabby, galana be, mutte chimbe, saziam shido. Me pull the puma, mo. Pode, no, tabi me. Saya be mele, wawam saya. And a pitch in one, mamila, I had kid on one pit. No, Hema, Luria, Sasiam shibu, mo kaune, Sasiam shia to a piakinga, no, Iliago, Saretam you mashe, mosoma, si se lo de mosoma, le talio, sapi, or tebu, and the sound need a cheek, Luria chindi. Taha, so you are a lamb who lighted a kama, piaga, sadota a sin so much in pit. Piaga popo widow doesn't meet us and namatown moves on po sola me loop your tara pity. Now so a singer of Bali, no. A singer, I am sorry. Kitmar Chigia, no, again, a sacoma. Tom yellow canyadoling, Nazgao namatown, Nago sent him by beautiling. Nadile and yet try it, then no go sent him by beautiful pin. Then no a ditcham, quanasado dango pay o me, then no the go tat me do a dago saya jali me. Have you made a go yet tat me a dao pian saya me? Sazia machilo, no more calm balloon. It will allow the gay bello locay about it. Can I imagine my decision biawa? Trot do you less star, a thousand new star, not so go tat me by go, pian sa. Lumasane, Jun Sharpway, a pew a movie go billing. Low yard a chinny tipilame. Pure pair bass up your lace with denum, you know, yet now, my pure pair you do send to me a cold lammy. Bada ye? A sin a larry go lay pair a ballo made it, bada ye long any alo pure chap ya see me. Mataba no, but a man say about it, Piaga. Jun Sharpway, Lou ye, a tie a wang a lemma can line out a pew movie. Go tad me up yan sari yari. Three send you a saint's area. Di yari ha lu tai mai lam khan nai ne a yari phit la me di dia sya ro ba da ye sao ong ni ba da ye ne patat de ba da ye so ra phaya thakin ma houp bu phit de jma pyo me phaya thakin ha relationship ko ti sao chin ne phaya ba da ye ko ti sao chin ne phaya ma houp a ro phaya ga di phaya ne ma sai ne ba da ye ko phyet si me phaya ne ma sai ne Paya lure mahote lure lans in ego. Padai lans in you, Pia Piasime. You two send me a cold lammy, then no at the gamiago, you two send to at the gamma pitcher with the nobles. Such so you and Shayami. Ero, denying aloha. Bada yene patabio, Piasi in Jen Kayame. Then no mum young a piercy attention and tana rogo, thought them patient the pin. Then no nanda about which I'm woman there. The be long on a thought they pension no a mugo, topy nine needle, then no yanduru the maybe may more to which I lay me yandu de billy. Ah, oh yame, ha! Till out tea down my piercy toa yala, di mio jiha, so pure. Lure billy, ah, oh, may more yare a chini pitwame, do pia pure. The be loma, name lumishio. Debe idrila nanga lupia kere. Idi kuna sema, yoma embraye, bojo pide titus ka, eri mugo wimi tene a kama. Debi longa senyan ware. Lutata ta kayapi. Jane lu nenge hale, cha nanga, ting si doajin kayare. Nijima, eri mima ni medu de amamishi, ting si doagera pite. Erupiaga. Di senti namanga tido meowsichin. Naman namatema. Now I have a sweet corn. Number net, number tone, number lay. The men among art, he makes a yellow lavish. A yan and yam yara pity. Now Piaga, Kunarunga Jamaru Pacade, Zakri Nagari Jan Jamaru Pian Doya, Pabiole solution, Piat King at Rugu, and a chauma. Tarabia may no mudiga, Nadi Pidu Pidarugo, not upon Matana, Manam Yobe, Lu Atidido, a neat and little lagan. Shimbayin leto lagang at the pin through the bi longo, nay said Charlie me, Piapure. Mamma the nawood, Mamma the mule wood. Piat can chitchin yada, Piapit and mobula, Lulia pure, Piaga chit. The Mijamaruha, cigar namatamu. The sim pia, a chain baited, now diabo, a chain baited, and my piamma lebu so you know, Piapure. Mamma the na, Cayuna lingamma piabu, Mamma.
Manamiole, Manamiobu. Lu a tidio, any gin little gum, shimmy and little gum, I be. Idrila nangam, eighty corners same up here, they are seeing a kama. Throw matana, Manamio bene, seeing care up today. The bam you die, let you alida, chee, luta tan de sura. Pelota mam ya piale. D a pin, papi de le soye, Edima. Channing and David, that I'm home. Luria Palauti. Ninule solution. A chinchin lepian, that jar, idrilla, Luria. And he came a zelo, sure, Lurishide, throughout no, Nangama, Hare, Muches, Yangide, I mean, Muches, Yangide, come on, Channing and Dari through Pongane, Yoma Embarra through Pongane. And he come, Po Biro Embarraga, di Lurija, Yura Lurigo, Piambiro, Po Biro, Pink Nade, Dilomio Pirecama. ပြည်သူပြည်သားတွေကပို့ပြီးတော့ဈေးလုံးတွေကိုလည်းစိတ်ဆိုးတယ်အဲ့ခါမှာပြည်တွင်းစစ်ပြန်ဖြစ်လာအချင်းချင်းပြန်တက်ကြဘယ်လောက်တော့မှစိုးတလဲဆိုလို့ရှိရင်လေလူတွေကလေအဲ့ဒီကာလမှာလေယာတွေကိုမီးရှို့အဲ့ဒီမှာမီးရှို့ပြီးတော့ကြံတဲ့စဘာအနေငယ်ကိုကြောက်သူတို့တသိန်းထသူတို့ပဲစားကြံတဲ့သူတွေငတ်ပြတ်ပစီဆိုပြီးတော့တောင်းကြံကြတာဖြစ်တယ်အိမ်နေတဲ့ဝင်သွားသူများရဲ့စားစရာတွေကိုယူရိတ်ခ
set change over the abumuri, pumujara pit. Jump yard can let canomaya. Piad can at the rubble. That's how so my yara pit. Piad bring a manamu. Piad can ha, jamarugo. A pickle, you sharp way and dwell. Sanashi is well, Peroma may ban him, Miss Way. Piaga chisu on a tree worry piap today. It was on tomorrow a chain beady. I did a chain up your lay lava. Ame? Malay labu so you know. Pia is so much in her. A yan jam up it. A piaga through so my yard, Edilo. A recama through her, the bee loma, nay such a lame, through lama, mamma gay, lupen name who may know me. Zakria Joe Bure itrila lurigo. Ah, Mino Poma. A cooker handy Joe Timbido. The deep edeno. Anagama. Mino ye poppy and moody, a lunchy mare. Dida jang a cooker egani. Down labor. Now diaba. Now la now darigo Joe Timbido. Thema. Ero, tomorrow subbio gia come and a connego yalareca. ပါမြင်ရလဲဆိုရင်ထိုတို့တက်ဖို့ရထားသောတိုးစုဒီဟုသောစင်းရဲသောတိုးတို့ကိုငါကျွေးမွေးရ၏အဲ့တော့ဒုတိယ ပြောတာဖြစ်တယ်ဒါမဲ့အခုဒုတိယသူလောက်ရတဲ့အရာကကြတော့တက်ဖို့ရထားတဲ့တိုးတွေစင်းရဲတဲ့တိုးတွေကိုငါကျွေးမွေးရတယ်ဘာနဲ့ကျွေးမွေးလဲတိုးထင်းတောင်ဝင်း 20 တိုးစုကိုကျွေးမွေးရ၏ဒီတစ်ခါမှာတော့တောင်ဝင်းနှစ်ခုနဲ့ကျွေးမွေးရဒါဆိုရင်နာမည်ကတော့ဘာလဲလဲအနှောင်အဖွဲအဲကျေးဇူးနဲ့အနှောင်အဖွဲပြောပါအောင်ကျမနဲ့တို့ကျေးဇူးနဲ့အနှောင်အဖွဲအဖေကသူ့လူတွေကိုတရားမစီရင်ခင်ပါโอเคတက်ဖို့ရထားတဲ့တိုးတွေကိုအရင်ဆုံးဘာလုပ်မယ်လဲလဲကျေးဇူးပြုမယ်ကျေးဇူးပြုမယ်ယေရှုခရစ်တော်ဒီမြေကြီးကိုလာတဲ့ခါမှာလူတွေကိုကျေးဇူးပြုမယ် အနာရောရှေးလူရဲ့ငင်းစီတယ်။နတ်ဆိုးဆွေးလူရဲ့လွတ်မြောက်စီတယ်။ဒါနမကတဲ့အဲ့လူရဲ့အပြစ်အတွက်ကားတိုင်းမှာလေအသွေးသွန်ပြီးတော့ကယ်တင်ခဲ့တယ်။သူ့ကိုယုံကြည်တဲ့သူတွေဟာသာဝရအသက်ရမယ်လို့ပြောပေမဲ့လေလူတွေကသူ့ကိုစန့်ကျင်ခဲ့ကြတယ်။ဧဝံဂေလိဟောတဲ့လူတွေကိုညှစ်မှတ်နှိပ်စက်ကြတယ်။ဖျားသခင်ရဲ့လက်တော်ကဖျားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကသူတို့အပေါ်မှာ ကြံမြင့်စွာတည်ရှိခဲ့တာဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့ဘာပြောလဲဖေဟာကအောက်မှာသိုးထင်း၃ယောက်တို့ကိုတလရင်ငါပေဖြတ်၏။ထိုသူတို့ကြောင့်ငါစိတ်ငြင်းငွေရ၏။သူတို့ဒီလေငါကိုယွန်းရှာကြ၏။ဇာခရီးအမှာဘာပြောလဲဆိုသိုးထင်း၃ယောက်ကိုသူအလုထုတ်လိုက်တယ်တဲ့အဲ့မှာ။
toring don yago, do a low to light. A toring don yaga, do lemmajai poo, do ale, a toring don yago majai. Dia paupurale, dima zakri, the payat came pong song ni apchete. Zakria, piao pong song. Toring don yaga paduri lay. Nang yang yang gong zong dong yang pite. Do ting so le lure u sang mo du pite. Gong zong dong yang, do le. Jibro hede. Bro fete. Nam tu kua ro. Nang yang gong zong pite. Shin be yin. Dong gu zilong wu paya ba lo de le le. Fe pye me. Aro paya tkin a. Di dong gu zilong wu idri la nang yang ni be pye ke de la. Be pye ke ba le. Ako ji ma. Jima ro idri la nang yang ma. Bro fete. No, Jibro Hede Shiro Shimbian Lay Meshiro Akua Tamaru Kabama Shimbian Anine Idrida Nangama Ocho de Nisan Nem Shiro Peter. Hey, a long, long paper light at Rusian. Eighty corners the Annie Sap, you know, Pia, paper light. Babule, a thong goes along a thong position thong goes along a Mankans while Lurium Usan Lupite. Mongale drew a new way, threw an arm jibe. Throw did. Gangsong Tongyang Slongale, Payang Majai, Payang is a guardian Namatau, Payat Tuazi Jenny Lanigo, Malai Pupite. It's on Payap, Minolang, Jai, Malay Minol Majai, Dajamu Minonga, a little toady, Payap, Pay Piet like day. Ame, a Zakria, the Yanepatabir action biare. Tukurale, two tame jete, Torigo, Downwing Nakunetu, Twisamne, Jesu Rone the Lagal, and now Puesure, Downwing the Lagal, Twisamne. Biro tau teng tong yang utuh pepiah lahir. Di tangan aku antek usai menjadi kau ni. Jesus waswakaro alamiti, matai mata mene kanzaya je. Payah aga luri ko Jesus amieran piure payah pide. Jemaru matai mata mene, jemaru we pide ko kulle piure payah pide. Hallelujah, amen. Jemaru kurang di lebe, eri Jesus waw kanzaya rekama payah dekene anau apa sura unity pilar. And our place where they bear English was unity, did it? No, at all. Tomorrow, the Jesus Kanzama and our poil Kanzana. Did you tomorrow attain my Jesus or Hania Julare Kama? Lurine le tomorrow a unity, Pilla. Lurigo tomorrow a Jesus Pure a Kama. Matai Dambi may Lulujin Quilupi a Kama be unity swap Pilla. I may pay up your lace way. Do it, Luriga Namata. Three Luriga, Paya the King, Jesu or Lemakamu, Yeshu or Nimbere, Yeshu Evangelis Rinsgau, you sound Larry the real Nimbere, Ericala Matru Chide, Yahweh through Lupu and the Sumpede, or Paya through Balole, Eri Jesu Sure, Downwego, Cholide, Zakrigo Chokine, Achimarudi Yanepatabio, and he sit the same amniane, Catino Lumurone, a yempuedo bringing of Pielu. Jesus, you should not eat down with you. You eat choi. Yes, I could choke. I come as I create. I eat down with Jesus rose with down with you to a parade. Choi like day. Jesus on machine or a comma. Makes me since I chiba. Jesus on machine or ye. Paya ye quick arts in solid machine. Jesus on machine or ye. Yendu de ha. Win la lo yabi pity. A paya Jesus or pay like a car. Itrida nang and ill. Yoma embaraha. Win la pido. Pessy chenai. Piercillo ya doara pide. Josia yangone. Jamaro ye at the dime, payaye jesuro ha. Alumin lo ane a pide. Ne dime a jesuro rima jamaro at the shimbo lo ade. Hallelujah. Jesuro machido, unities while in machido. Narone jama pure. Jesuro machine, unities on machine dime. Ame? Ay, unity machido recama, itri la luria. A chinchin lebe the piede, duri pila. A chinchin the piede. Luluje, the yam yadamu machido boo. See long yin yu mule nang an emma. Long wa biao song doa rapsede. Ero, Jesus ro, down we, paya, macho kema, jamaru nang da ya wu lu ade. Amen. Jesus ro down we, chore de papi lezwe, ange goma. Now de pen, tenu wu nga majwe. Paya de gen jwe mwe jima kanzara. Ari kama, nang, sa ronga do paya balo le, tru wu, za kri go, tori go, jwe bu yan doa, biore, hode no? Jeeba, dear Bane Ponsan Lay, Yeshua, Nogobado, Jweedalu, the Manori, Pedro, Paulu, Changet, the Manoria, Drugo, Nogobado, Jweed, no, Sapi Jweed, through Lemakan and Jweed. Damn it, Paya the King, Jesus, the Gap, Pay Dore, a comma, Paya, Bamaludo, Drugo, a Jweedo, Zakri, Dore, Sam Jweedo, to Yellite, Paya to Bury, Yellito.
အဲ့အဲ့ဘာပုံဆောင်လဲကျမတို့တွေအဲ့ဒီဣတရီလာနိုင်ငံမှာအဲ့ဒီခုနှစ်ဆေးမှာဖြက်စည်းတဲ့အချိန်မှာတကယ်ကိုစားစရာမရှိဘူးစားစရာမရှိရဆိုတော့နှုတ်ကပတ်တော်ပဲမဟုတ်တကယ်စားစရာအစားတောက်ကိုမရှိတော့လားမမေလာခုနကတော့ငါကျမတို့ကြည့်ခဲ့တယ်အစ်င့၅စင်မှာဘာဖြစ်မဲလဲလူမဆန်တဲ့ယွန်းရှားပွဲအဖြစ်ပြက်တွေဖြစ်မယ်စားစရာမရှိတဲ့အတွက်သားသမီးတွေကိုပြန်စားမယ်ဒီအောက်မှာလဲဆက်ပ
Chen chun no account lo di dagang wo dagang sa ba li zi. Pya lu ta ro ma. Ti re kong ni le ti ba zi ro re. No. Lu ta tan ti re. Ta me pya ke. Lu ta lai. Pya lu da mo. Pya ye kwe ka jen le ko ve. Yo lai da. Tru wa tru gu pya cha ra. Tru wa chen chen ta cha ba lu pya pyo ra ma ho. Ta me pya ye. Jesus ro la yo lai de kai. Anna upwe so re. A yagale. Yok to our upshade, a chinchin jam, a chichin me dime, machine or mene, that jarro upshade. Ekon tere conile, te balisi. Chene coniale, the gong would come, that jali me. Kunarunga, sing lama pure, quit that the medio, sa jali me. To give it pique the last way. Pique by. Joseph, ye, no, Joseph, ye, Jewish was re sa o. Joseph, a garo, ye bro him mimped it to a ye bro him. They all pit. Or do it galama, jongere yari, do sa own in a pianly puzzled harayam. By eat hale swing. Rikima, Mary Sure, a mute mea. Took a little jima poet high in it. Bazagapio le swing. Nayet the nazia kali. Bajang disipuerema meunga. Attachins yamele. Yo marry pamiling aru jumpy ome. Jum a pianling aru napia mune, the yarome. The bony alle. Yoma lune, not yet at her po sore. The bones were all to Macuna Pilot, time pee, they got through Lumio, Chinchime, Dame, Poncane Dure. Naye Sazia appeared the bony at twat. Dota Galeza appeared. Loka gee twat, jury, Chelsea, with a nut, a pit piaco, pure boyan at twat. Da, Pilipa, Naye Kalee, so be. Do a young one by Kalilio. Da light. Da pido. Mikene, Mikin Piro, the Waku to Sare. Sabi Chene, the Waku, teach her thing hard at what? A calam about how soon it. Emma, the bony at two in your larry. The bones are through Lumio Chinchime. Yoma embarra punkane drip, and me through Pomale Macamum Chede. A true win larry, win la piro pure. Sazia and Nayar. Mean to cook in Haremola, pay account yara, pay a trace and ya. And it came a lure to the account, Kumsa, jetty less hare, a Kumsare. A baya ya Saziaga Loma Machira, Kuna Piodalo. Zakri about Pamlo Dobule, Torio, Sam Drido, Payaga, Matabano. A come a drum of Pasadam Shiga, and then lay yaw in Yawla, Pasarale, so to change out. A come a eight mute me a papio lizard. Jamal may change out, eh? Juma Shinoda to a chan hare ya she is so Thing how to do a clay a good to work with you. You be a saba, little be a come ah longa. Chow yon war. Care, me yon nigh on pit war. Digama, de mute the mule. Me bajamu de lo lower alley, look your kind, mute me a papulazo. Shinore, may ma de out tap poo beetle, chum a pianet. Megin de out tap poo beetle. The nam a pianet. To a papio chinale, Dichen a palau so ne lays reyao, Yoshipaka, Popiat harapsed. Minkin ne da ma. Chittimita, tadami to a gom noire. Quit tadami, you pian sajali me. Narunia, whip you a canny nessa chama. Pia pure, namanga yao lie. Lumasane, a pute moody, luriha. Lo jali me. So dress, but have a jamarua, a salmon and a sewing. The caripumia liba. Face way, chila rane and ya popo so labo way she. Dinia mabe te yet on my ho. Okay. Ero dinia mabe, te a pica yet on mobe, po sore a pity of the seppi jewel on my pit. A pian labor. Di the dea. Di zelo di ani bureau. The nine a low piat one. Jura luri a con long ale at all me moire. Di pian, di the dea. 3 embarra pite, yoma embarraba. A jan don't look chop chazi account it in the coupia bureau. Piap yore dime, no, no so ma, papi merele. Yandu rebellion, tui we yale me. Ah, oh, memo tui we yale me.
ကျွန်မတို့ရဲ့ဒီအဖြစ်ပြက်ဟာတမိုင်းဝင်ဖြစ်ပြက်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်မတို့ရဲ့ဒီအဖြစ်ပြက်ဟာတမိုင်းဝင်ဖြစ်ပြက်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်မတို့ရဲ့ဒီအဖြစ်ပြက်ဟာတမိုင်းဝင်ဖြစ်ပြက်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်မတို့ရဲ့ဒီအဖြစ်ပြက်ဟာတမိုင်းဝင်ဖြစ်ပြက်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်မတို့ရဲ့ဒီအဖြစ်ပြက်ဟာတမိုင်းဝင်ဖြစ်ပြက်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်မတို့ရဲ
ကျွန်တော်တို့ကအခုလိုမျိုးအဲ့ဒီအဟာရအထောက်အပံ့ကိုငါပေးရှားတော့ခါမိမလို့ကြံပြောတာမဟုတ်ပါဘူးရောရောရှိဖက်ရဲ့ဂျူးဝစ်ဝါဆယ်စာဥမာပြန်လေးပြီးတော့ကြည့်ရှုလို့ရပါတယ်မိတ်ဆွေအဲ့တော့ဖျားသခင်ကသူတို့ကိုအစာမကျွေးတော့တဲ့ခါတယောက်နဲ့တယောက်ပြန်တက်ပြီးတော့ရှားကြလိမ့်မယ်အဲ့တော့အငယ်ကိုကပြောတဲ့အရာဟာတကယ်ပဲအနာဂတ်မှာပြည့်စုံလာတယ်အဲ့ဆက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အငယ
ဖျားကဘာလို့မယ်ပရိညင်ကိုဖျက်ပြီဖျားပရိညင်ဖျက်တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့သူတို့ဘက်ကအရင်စဖျက်လို့နော်အဲ့တော့ပရိညင်ဖျက်တယ်ဖျားကအဲ့မှာတိုးစင်းရည်ရှိတယ်ဒီတိုးစင်းရည်တွေကတော့ငါ့ကိုအမိပြုတော့တိုးစင်းရည်ဖျားကိုအမိပြုတဲ့တိုးတွေတကယ်ပဲခရစ်ယာန်တွေဖျက်တယ်အဲ့ချိန်မှာယေရှုခရစ်တော်ရဲ့ဧဝံဂေလိတရားကိုလက်ခံပြီးတော့ပြောင်းလဲတဲ့ခရစ်ယာန်တွေများစွာရှိတယ် Jewish နိုင်ငံမှာအဲ့တော့မဘာပြောလဲဆိုရင်သာရဖျိုင်နှုတ်ကပတ်တော်နားလေကြာဤအဲ့တော့သူတို့ကဖျားသခင်ရဲ့ဝိညာဉ်တော်ရဲ့နှိုးဆော်မှုသူတို့နားလေဇာခရိယကြိုတင်ပရိုဖက်ပြုခဲ့တာကိုလေသူတို့နားလေတယ်သူတို့ဣသရေလလူတွေပုံကံမှုနဲ့အသက်တာဟာအလွန်ဆိုးညစ်တယ်ဖျားရဲ့စီရင်ခြင်းကရောက်လာတော့မယ်တဆင်မီတဆင်သူတို့မြင်နေရတာဖြစ်တဲ့အတွက်သူတို့ကဘာလုပ်လဲဆိုလို့ရှင်အဲ့ဒီခရစ်ယာန်တွေကအခြားန
ဒီပျက်စီးတဲ့အချိန်မှာသူတို့တွေဟာမပါတော့ခဲ့ဘူးဖြစ်တယ်ဖေကဝိညာဉ်တော်နဲ့ကျမတို့ကိုခက်ခဲရကာလမှာနှိုးစိုးရရလုတ်ခိုင်းနေရကိုနားထောင်ဖို့ရင်အတွက်တိတ်ကိုအရေးကြီးပါညီကောင်မတော်အမေဖေကဖို့ပြရနားမထောင်ပျက်စီးခြင်းနဲ့မှာကျမတို့ကရုပ်ပြီးပါသွားနိုင်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အငယ်ဆက်နှစ်ယောက်တဲ့အခါမှာဂျပန် ငါကငါရထိုက်တော့အခါကိုပေးအံ့တော့ငါတင်းတို့ဒီအလိုရှိရင်ပေးကြလို့အလိုမရှိရင်မပေးကြနှိဟုဆိုတော့သူတို့ဒီငါအခါကိုပေးအံ့တော့ငါငွေ30ကိုချိန်ကြ၏အဲဇာခရီးယာတိုးထိန်ပေးတယ်လေတိုးပြီးတော့သူကပရိုဖက်ပြရယိုးယိုးပါဇန်နေပဲပြရမော်အက်ရှင်နဲ့သူကပရိုဖက်ပြရဖြစ်တယ်အဲ့တော့သူပြောလဲပြောတယ်လက်တွေ့လဲလုပ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာလူတွေပြောတယ်သူမင်းတို့ငါတိုးထိန်ပေးတဲ့အတွက်ငါ့ကိုအခပေးပါလို့
ยูราชกายูยองซาเรคําบลาวเนยองซาเลงวย30เนยองซาดียาวโจติมิโรโปรเฟทปิวะเพเรเยชูดีกาวโดโตเทงเพเรกาวโดโตเทงโกตรุยาเบเมเลตรุหาบลาวเนเบเวเรงวย30เนเบเวเรงวย30หาบาเรจุนนี่โมชีเยปิญญะคิดเทมา เนาะทําไมอ่ะคันนี้22อ่ะไง32เนี่ยมาจุนเนี่ยนัวคุ้ยขันยาได้อาคามาอโยเปี้ยนป่ายชินอโยงวย30เปี้ยยามเลยโมเสียปัญญะเขตนัวคุ้ยขันยาได้คามางวย30เนี่ยจุนนี่อโยเปี้ยยามเลยเยชูตรัวบลาวเนี่ยเวตําโบผัดตะเลจุนตะหยอกนี้เนี่ยเวตําโบผัดท่าล่ะဖြစ်တယ်အဲ့တော့ယေရှုမြေကြီးကိုလာတဲ့အခါမှာယေရှုကကျွန်တရံကိုဆောင်ယူရဲဆိုတာတကယ်ပါ အဲ့ဒီပြင်နွားခွေခံရတယ်ဆိုတော့တကယ်ပဲယေရှုကလူတွေရဲ့ညမနေဆက်ချွန်ခံရတယ်လန်တန်နဲ့ထိုးနှက်ချွန်ခံရတယ်အဲ့ဒီတော့ဘာရလဲယူရက်ကာယုကငွေ30ရတယ်ဒါကျွန်တော်တမီပရိုဖက်ပြုတ်ထားတာအဲ့တော့ဖခင်ကငွေ30ပဲရတဲ့အခါမှာဒီမှာဘာပြောလဲဆက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကြည့်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ထုံငွေကိုအိုးရင်သမားရှိမှပစ်ချလို့ ငါကိုအဘိုးဖြည့်၍ငွေများလာသည်တကားဟုမိန့်တော်မူသည်တိုင်းဖခင်ပြောတယ်ငွေရမြလို့နဲ့တဲ့ပေးတာเนาะအဲ့တော့30ဒသမအိုးထိန်သမရရှေ့မှာပစ်ချလိုက်တယ်အဲ့ဒီငွေကိုတဲ့ဇာခရီးအားနဲ့သူတို့ပေးတဲ့ငွေ30ကိုယူလဲယူပြီးတော့တခါတည်းအိုးထိန်သမရှေ့မှာသူပစ်ချလိုက်တယ်ထိုးငွေ30ကိုယူရထာရဖခင်ဘိမှန်တော်၌အိုးထိန်သမရှေ့မှာပစ်ချလိုက်ဒီမှာနှစ်ခုမြင်ရတယ်ဘိမှန်တော်၌ပစ်ချတယ် ဘိမှန်တော်မှာရှိတဲ့အိုးထိန်သမရရှေ့မှာပစ်ချတယ်ဒီနှစ်ခုစလုံးတကယ်ဖြစ်ခဲ့ပါတယ်ယူရရှ်ကယေကွာယေရှုကိုငွေ30နဲ့ရောင်းစားတယ်ရောင်းစားပြီးတဲ့အခါမှာသူမှားမှန်းသိတဲ့အခါ
tua bi pay man no ma chi ke ri ye pro hate ko tua bi ngwe 30 pyan pe de jesu o pyan pe ba nga di ngwe 30 o mlo chin pyo de khan tu lo pyo me ya do no a ri khan ma pay man no ma tua a ri ngwe o pye cha pi lo tua bi lo ko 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 le pe ma chu sut pi lo te lai de di ngwe 30 o pe ma pye cha chin khan ya le pay man no ma pye cha a ri pyan a ri ngwe 30 o lu ri ya pyo de dia A twin is hine a yapit, Urashka yo te doabi, Urashka yo te de, Niama pian biro droga balole, O tain the maye, Miema. Yemi edding with omzin, way bido. Saute. No through, thin giant pit, a thumb pupil yan to talit edinia. Dima jansa, my children, biro pure tari, deep pip yet. A jimmy is with the mahao, the matheha. Hello me, chase a mushira pitty. A yeshua by a mishia pigeon teach hardly. Chiba Zakri Nakari Jan would cheap you, Jimothi nine up today. Amen. And he been Jimor Jens at the old long had chased Sunday up today. Moshi kicked her up here, chotem yeshua, but there be prophet Bugera. I met Jimoru Jens out. The Bible Pabiro, the old Loma Papusoin, the Yari Jimoru Matina in Pete, or Jima Abbey as in Nico Marmaro, no go at all teach her papa. Hallelujah. No go at all, a sunny, a songy. Papa, need time and no go better petty a legion loba. The bike may pay, you know. A day pay will miss with Nanes or Nali and I, mamma, hope who did it. The name of Miss with Nali Janetra, a season teacher not honey, Jansa old day, no sound in a not honey, makes you poopy Nali at a quim with Yama pet. I mean, at all, we don't say nay. He should go a poop pet jarry. Do you know, ye sure, we don't say Tamagata need to pipari. I mean, ye shouldn't we don't say nay poop pet. Ye sure. Teaching with Jamaru Drakangere. Bianly Tamia Dwabi. Yeshu Jamaru. Bahanema a popialumiaro, Puchima. Yeshuha. Jamari Yongji chin optionally. Jamari at the darim, other shame, payat came here. Hallelujah. Amen. Ero, Nye, Salima, To a car. Yuda amune, Idrila amu puedo, made hayao, pielu ye, and now pue amnishido, a chart down wego, machoi. Palore. Now tap down with the chum, chandide. And now a poesore down with you do. Cho like Yura amune, Idrila amu puedo, made the haya. Hia trune, nane, made the haya piapi, so blue pea palo like this way. And now poesu, piane trune china, and now pe cho like it. Jesu a go, lama canye. Jesu rogo, lama canye. And now a poise re yale, Jamarune Pia Jama, machine I'm pede. Miss with Dinima, Yeshua, Miss with Jesus on a sway corner to tango. Pian le lava, to Jesus or lacama, Yonji genel lacama, Jesus or tema tashiny, and now a poet Piat can and Miss with the long to worry Piatic Queen Yale me. But Jesus or Miss with Yim Bay, you know, Piat can it, Tower a week guayama pede. Piat Idrila Lurio. Ah, Egedo, the yassi ye may, Surya, Pioke. Ero, ye sugar, diane patta biro, tukurain lame ye jima, shide chima. Idrila lurio, jo biro piobare. Luca, can ye sucko, and ye lizard the lizard nema. Yerushalem you, a needle yawi jimmy, and mojri romu, a chim you, thing ye the chinese sign or a yarugo, thing ye letter ye kukala nai billion. Then Tialian, Mingla she, Yakumuga, to a yarrogo, then in Messi Shima, Matin Shazi, Jing of what Talia she. Then he have a bummer, Yerushalem, you are Yishu she a chima. And I got my through seeing Jen Kayamis or Drumati. Through a prophet or in a pure gave him melee, through Nam Town. A jamuga, Tingo, Chishu Puzuro, Mudo, Jesu, then in Mathema Matoja. Jesuro, down we go to Bamlopule, Malibu. Mathema Matoja, Tin is Jandu Rodi, Temple Larin, Tati, Lemian Anne, Winla, Chot Happily. Tin e goma savi, Tin tata mirogo, mean it, the need and need the pin. Then I chow the cuboma, the coo, nya, testing with Majanzi Jenga. Pujado a chinkala, the yaw lalimi. Yeshu Kuran lebe, the yaw pupil, nyayi jarry. Yerushalayim wo chi piro tu mye yi jari. Akko chay ma la nyeng wo ni ra. Yerushalayim ha. Eri kona se ma. Nga kao ngay ngu tachwa toa piro. Di myo ha. Pya si chen ngu. Kanya ro me. Yerushalayim myo ten ngu. Jama mimi ye taare go. Atang au ma huat tha da lo be. Nga ten ngu huat tha re. Lo re sana shi be me. Ten ngu a nga go. Lo me shi cha wu.
ဒီရှိုအဲ့ဒီစကားကိုပြောပြီးတော့ညက်ကြီးကြတယ်ဖခင်ကကျမတို့ကိုကိုယ်ကကျင်တဲ့ဖခင်ဖြစ်တယ်ဂျေဇုတော်တောင်းဝင်းနဲ့ကျမတို့ဆွေးခေါ်ကျင်တဲ့ဖခင်အနာအဖွဲဆိုတဲ့သူ့ရဲ့ကိုယ်ကပေးခြင်းသူ့နဲ့တလုံးတဝရဖြစ်ခြင်းဆိုတဲ့အထဲမှာကျမတို့ထားကျင်တဲ့ဖခင်ဖြစ်ပေမဲ့လူသားကမလို့ခြင်းမူဂျေဇုတော်ငါညင်းပယ်တယ်ငါငါကြိုးစားမယ်ငါငါနေထိုင်မယ်လို့လုပ်တဲ့အခ
die up. The game out, the payment of happy seed water, the Kumamacha, Luria lapio, Yeshu, the Yama, Idrilla, Yeshu, she a chima. Yeshu, a payment of a young lad, Malade, Chop Yarle, a young lad, Yeshu, Luria lapio, through Ali Julia, the way payment on a patapio, I am go you care up today. Tamepia, your Yeshua, the payment on your pew, Jap, yes, the bureau. Chow the Kubuma, the Kumachano, a chin, he pet on me, Lupio, Yeshu, a young say so jarred through. Tame Yeshu, Ara, Pau Pionian. Prophet Yan and Majagi Mapsilla don't make yaw. He should join me and look at it. Ro Nam daha. They go a yeji body. A kunga assembly in Abbe. I'm a gownari lonely assembly in Abbe, so beetle. Some nibble. Biopia biasi. Hello, Sunday, Papiamele. Tomorrow, and his son, Annie Jimmy, so eh? Jesus, ro. Now go through my life, who? Gown it, thought he now would my light a comma. ဟဲကစိုးတဲ့တိုးထင်းကိုသူတို့ထံကိုဆေးလွတ်မယ်စိုးတဲ့တိုးထင်းဆိုဘာတူလဲကျမတို့အတူတူကကြည့်အောင်ငယ်စံငါမဖတ်တပန်ထာရပြကမိုက်တိုးတိုးထင်းတစားတို့ကိုတင်းယူအောင်တော့အဇာခရဲ့နောက်တစ်ခေါက်ဘာလို့ရလဲဆိုရင်တိုးထင်းအဖြစ်ပြန်လောက်ရနော်ပြန်ပြီးတော့ action နဲ့ဒါပေမဲ့ဒီတစ်ခါကတော့ကောင်းတဲ့တိုးထင်းရဲ့တစားနဲ့မဟုတ်မကောင်းတဲ့တိုးထင်းမိုက်တဲ့တိုးထင်းရဲ့တစားတွေကိုယူပြီးတော့တ
Luri at the Kayado Akango Machimishu, Luero Kango Masha, Nado Akango, and Napio Sijanga Mapu, Genedo Akango, Mamaza, Sudo Akango Salimi, through Quagule Chopelim. Diaga Bale, my two things were Nagama, Polam, Anticrine Patapiro Zakri of Europe. Anticre Hapolame, Idrilla Lure. I was a girl, Namatamu, Jesu, or Lamacamu, Yeshu, or Lamacamu, or sorry, don't hang me with a titan, Pia. In Mataba. Gowns on gong would rangar or luchin yare. Diabolu rang gowns on gong in Mayajara, Lisro. The cart dear Majamari and Alonda, gowns on gong the Yabu and the Matitan, Lupita. Jamarua, gown it, don't hang Yeshu, she never melee, don't knock on Malide Kama. Sorry, gowns on anti-cricabe, through Ocho de Chini Pilari. จมก้าวในก้าวจองนี่ตําบูทาบายีชูคริสต์ตัวเต็งก้าวจองဖြစ်ပါစေတင်းတော့အခွင့်ရေးပေးထားတယ်မတင်ညင်းဆန်ရင်တော့ဘုရားကတင်စိုးတဲ့ก้าวจองတင်းအပေါ်မှာထားရပေးမှာဖြစ်တယ်အနာကမှာအန်တီခရစ်ပေါ်လာမယ်သူကဘာမလို့ဘူးလဲအသက်ခံရတဲ့အကောင်မကြည့်ရှုယေရှုကတော့ก้าวနဲ့တိုးထင်းဖြစ်တယ်ก้าวနဲ့တိုးထင်းဟာတရားမှာတယောက်ပြောက်ရင်တောင်မှာအဲ့တယောက်အတွက်ပြန်လိုက်ရှာ တိုးကောင်တရားမှာ69ကောင်ကတွေးပြီးတယောက်ပြောက်နေရဲ့အဲ့ဒီတိုးကို69ကောင်ထားပြီးတော့ပြန်ရှာတယ်လို့ယေရှုကပြောထားတယ်ဒါမဲဆိုးတဲ့တိုးထင်းကတော့နာနေတဲ့အကောင်ကတော့မအသက်ခံထားတဲ့အကောင်တော့မသတိတော်မရအောင်တကြိုပေးဖို့တောင်စိတ်မဝင်စားဘူးလေနော်အဲ့တော့ဖြစ်ထားတယ်ဒုတိယကတော့နာတဲ့အကောင်ကိုမမစားမကြမ်းမမဖြစ်နေတဲ့တိုးတွေကိုကောင်းတဲ့တိုးထင်းကအမြဲတမ်း အနာထည့်ပေးတဲ့စီးပေးတဲ့ယေရှုလိုပဲညီကြီးကိုလာတဲ့အခါမှာနာနေတဲ့လူတွေကိုကြမ်းမာစေတယ်အခုချိန်မှလည်းသူ့ရဲ့လူတွေအားဖြင့်အချင်းချင်းကိုဆူတောင်းပေးဖို့ရန်အတွက်အနာရောကညင်းချင်းဘိတ်သိက်ကိုသူပေးခဲ့တာဖြစ်တယ်ဒါမဲ့အန်တီခရစ်ဟာတော့နာနေတဲ့လူတွေကိုဘယ်တော့မှမပြုစုဘူးဖြစ်တယ်တတိယကစူသောအကောင်ကိုစားတယ်သူတွေစိုးတဲ့သူတွေရန်ဘာလို့ဖို့ပဲရှိလဲသူတွေကိုခွင့်ရေးယူဖို့ပဲ အနိုင်ကျင့်မို့ပဲတိုးတွေကိုပြန်စားတယ်သူကအဲ့ယေရှုကတော့တိုးတွေကိုကျွေးမွေးတယ်ညီကြီးမှာယေရှုလာခဲ့စင်မှာလူငါးတောင်ကျွေးမွေးတယ်ဒီပြင်အခုကာလမှာလည်းယေရှုနောက်ကိုလိုက်တဲ့သူတွေယေရှုရဲ့ထောက်ပံ့ခြင်းကျွေးဝေးခြင်းကိုခံစားရတာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအဲ့ဒီပြင်စိုးတဲ့တိုးထင်းကတိုးတွေခွာကိုချိုးဖိမယ် broken ဖြစ်စီမယ်မယေရှုကတော့ broken ဖြစ်နေတဲ့အရာတွေကိုပြန်လဲပြီးတော့ဒီဆောက်ပေးတဲ့သူဖြစ်တယ်ဒါကောင်းတဲ့တိုးထင်းနဲ့စိုးတဲ့တိုးထင်းကအလုံးမင်းကွာပါတယ်ဒါပေမဲ့လူတွေက
ဆိုးတဲ့တိုးထင်းကိုပဲရွေးချယ်ကြတယ်ဒီအတွက်ယေရှုကဆိုးတဲ့တိုးထင်းနောက်ကိုလိုက်ဖို့ရန်အတွက်ပဲဆန္ဒရှိတဲ့သူတွေအတွက်အန်တီခရစ်ဒီလူတွေဟာအန်တီခရစ်ရဲ့ဆုံးမခြင်းလက်ထဲမှာကြားရောက်မှာဖြစ်တယ်စကားစားမှာအန်တီခရစ်ကပေါ်လာတဲ့ခါမှာသုံးနှစ်ခွဲမှာအရင်ကောင်းတဲ့သူပုံစံပဲမင်းနောက်သုံးနှစ်ခွဲမှာသူ့ရဲ့တည်ယုံမှန်ဟာပေါ်လာပြီးတော့ဣသရေလလူတွေဟာအန်တီခရစ်
ဘုရားကကောင်းတဲ့တိုးထင်းကိုကျမတို့ပေးထားပေမဲ့ကျမတို့ကသူ့ကိုမယွေးချေပဲနဲ့အန်တီခရစ်ကိုယွေးချေမယ်ဆိုရင်ဘုရားစီခြင်းခံစားရမယ်ဆိုရရပြောထားတာဖြစ်တယ်လူတွေကယေရှုကိုမယွေးချေဘာရဘာကိုယွေးချေဘာရဘာပါလဲတခိုးအာမင်ဂျေဇုတော်ကိုမယွေးချေပဲတခိုးကိုယွေးချေဒီမိတ်ဆွေအဲ့ဒီဖွဲ့တယ်မှာပညာမဲ့တဲ့ဖွဲ့တယ်မှာသင်မပါပါစေနဲ့ကဲလို့မိတ်ဆွေဘက်စလိုက်ဖြစ်နေတယ် ဖះနာကိုမလိုက်တော့ဘူးဆိုကျွန်မပြောပြပြစေအနေသိမ့်များတယ်ဖះဘက်ကိုအမြန်ဆုံးပြန်လှည့်ပါအဟောငါအစင်ပြေနေတာပဲเนาะဘာမဖြစ်ပါဘူးနေမကောင်းတာလောက်ကတော့ငါဆေးယုံသွားပြီးကွက်ကိုကုမယ်ဟောငွေအကြီးအစင်မပြေတာလောက်ကတော့ဘာမဖြစ်ပါဘူးเนาะသူများလည်းအစင်မပြေတာပဲအတူတူပဲဟောကြည့်သစင်ချင်းပို့ဖို့စိုးလိုက်နမငါဆိုရင်တော့မိတ်ဆွေဖះခင်ဆွန့်ပြစ်ချင်ကိုခံစားရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒါပေမဲ
ကျောင်းလေကျမတို့အငေဆက်ခွန်မှာမြင်ရတယ်သို့သူကိုစွန့်ပစ်တော့အချင်းဤသိုးရင်းဒီအမင်္ဂလာရှိစေတည်းသူဤလက်ယုံနဲ့လက်ရမျက်စိနိုင်ဓာပေးရောက်လိမ့်မည်လက်ယုံဒီအကုန်အစင်ချောက်ကလေးမည်လက်ရမျက်စိဒီအကုန်စင်မိုက်လိမ့်မည်ဟုမိန်တော်မူ၏အဲ့တော့ဖခင်ကဆိုးတဲ့တိုးထင်းကိုလေစုံးမမည်ဖခင်ကဤသွေးလာလူတွေကိုခွင့်ပေးတယ်ကျေးဇူးပေးတယ်နားမထောင်မှု ဆိုးတဲ့တိုးရင်းကတို့ကိုညှင်းစေတဲ့ခါမှာဖခင်ဒီတိုင်းမဲ့တိုးရင်းကိုလွတ်ထားမှာမဟုတ်ဖခင်သူ့ရဲ့လူတွေကိုညှင်းစေတဲ့သူကိုလည်းတရားစီရင်မယ်ဒီကပြီးခဲ့တဲ့ဘက်ကလည်းကျွန်တော်ကြည့်ရှုသွားတယ်ဖခင်လူတွေကိုမထိနဲ့ဖခင်ခွင့်ပေးတိုင်းအောင်မှမထိနဲ့ဟုတ်လားအဲ့တော့ထိတဲ့ အန်တီခရစ်တီလေတရားစီရင်ခြင်းခံရမလားတရားစီရင်ခြင်းခံရမှာဖြစ်တယ်တနေ့မှာအမဂရုံစစ်ပွဲမှာယေရှုခရစ်တော်အန်တီခရစ်ကိုနိုင်ရမှာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအဲ့တော့ကျမတို့ဒီဖခင်သခင်ရဲ့လူတွေဣသရေလလူတွေကိုကြည့်ပြီးတော့ဒီမှာသင်ခန်းစာယူရအောင်မြေကိုမှမတော့ချွတ်ပြောမယ်ဆယ်မဆာရာလေကွာဂျူးလူမျိုးတွေအကြောင်းပြောပြီးတော့မတို့ဘာတွေဆုံးမနေရလဲကျမပြောပြချင်တယ်ဂျူးလူမျိုးတွေကိုကြည့်ပြ
ตะไม้ตะคู่อเนเนี่ยจี้บ่หมอบ่าวติงงั้นษาอยู่บ่ป่ะพยาธิคินหาอลนเจซูรจวยวาได้พยาผิดเดยินนี่มาจมารุตุ่ยเจซูเนี่ยอนาอภเผยสุรตองเวนักคู่เนี่ยจมารุซวยคนเนี่ยดีนอกกูสับปี้รอไล่อ่ะก้าวเนี่ยโตเถิงนอกมาไล่คว้นย่ะล่ะฮะเจซูรผิดเดแม้จมารุมาไล่ดอบูสุรเนาะพยาเยซีเย็นจังอ่ะชื่อนี่เลยสุรยาวมะเม้เสฉิมุผิดเด เออจิมารุตีบ้าก้าวเนี่ยโตเท่งฮะเต็งโง่อเชิงไปเลยเจซูรอกาละมะก่งขึ้นมาอเมียนซงพยาธิท่านโง่เปลี่ยนเล่บ้าลูกอารมณ์ว่าอาเป้จังเลยพยาธิท่านมาชื่อนี่เลยตู้เลยวันเดียวเด้เต็งยังอัตตะจ่อเสร็จเลยพยาธิท่านเนี่ยอัตตะเนี่ยอัตตะชินยาเอาลูกอยากชินเสียงโง่เวงาชินาผิดเลยจิมารุอดุดุกว่าสู้ตองยาพยาธิท่านมา ကိုရောကျွန်တော်ကျမကိုရောဂျေဇုတော်အလွဲသုံးစားလုပ်တဲ့သူမဖြစ်ပါစေနဲ့ကိုရောရဲ့အလိုတော်မသိဘဲနဲ့အသက်ရှင်နေသူမဖြစ်ပါစေနဲ့ဖခင်ရဲ့တရားစီရင်ခြင်းပေးမှာကျွန်တော်ကျမတို့မပါချင်ဘူးစက္ကအနံဆူတောင်းရဟာလေလုယာခိုရာဘာရှိခေရန်ဒါလာဘာရေတေတေတေရှီရန်ဒါလာဘာရန်ဒါလာဘာရန်ဒါလာဘာရေတေတေကိုရောကိုရောကိုဂျေဇုတနေဒီနေ့မှာကြည့်ရှုနေကြတဲ့ညီကောင်မတို့မှတယောက်ချင်းစီတိုင်းကိုကိုရ
ကိုရောဖျားရဲ့အနှောင့်ဖွဲ့တောင်းဝေးနဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုဆွဲခေါ်ပါတိုးရဲနောက်ကိုကျွန်တော်တို့မှန်ကန်စွာလိုက်တော်တိုးတွေဖြစ်စေပါမားတဲ့တိုးထင်းရဲ့နောက်ကိုမလိုက်ဖဲနဲ့အစင်မြဲကိုရောကိုကြည့်ရှုတော်သူတွေဖြစ်စေပါပါ Shakara para bashi kiri andara bari. The mirror ye,
နှလုံးသားတွေကိုယ်တော့ဘက်မှာမရှိပဲနှောကဘက်မှာရှိနေတဲ့သူတွေကိုလည်းဒီနေ့မှာသမီးဆူတောင်းပေးပါတယ်အမြန်ဆုံးပြန်လှည့်လာဖို့ရန်အတွက်ဘက်စလိုက်ဖြစ်နေတဲ့သူတွေလည်းကိုယ်တော့အမြန်ဆုံးပြန်လှည့်လာဖို့ရန်အတွက်သမီးတို့ဆူတောင်းပါတယ်သူတို့ကိုလည်းသမီးတို့နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့အမြန်နဲ့သွေးဆောင်ပြီးခေါ်ဆောင်တတ်တော်သူများဖြစ်စေတော်မူပါသမီးတို့အသုံးပြုတော်မူပါခိုရာမှာရှိတရားတာပါတယ်
ကျွန်တော်တို့ကိုအသုံးပြုတော်မူပါကျွန်တော်တို့ဒီအမြဲတမ်းကိုလို့ရှိမှနှိမ်ချပြီဘုရားရဲ့အလိုတော်ကိုလိုက်တတ်တော်သူတွေဖြစ်ပါမိကြကျွန်တော်တို့ကိုမှန်ပြတုံတုံတော်မူပါမောင်မရဲ့ယံကနေကြွေးကပေးပါဘုရားရဲ့ဝိညာဉ်တော်ရဲ့ပြောတဲ့အတန်ကို ထိုကကယုံကြည်သူတွေကြားပြီးလှုပ်ဆောင်ခဲ့တယ်လို့ပဲတမီးတို့လည်းကြားပြီးတော့ဝိညာဉ်တော်လမ်းပြတဲ့အတိုင်းအခုလို့ဆိုးရုပ်တဲ့ကာလကြီးမှာဖခင်ရဲ့လမ်းပြခြင်းနဲ့တူတွားတက်တော်သူတွေဖြစ်စီတော်မူပါဂျေဇုတင်နေဘုရားရဲ့တောင်းဝင်းနှစ်ခုသောဂျေဇုတင်နေတမီးတို့လည်းအချင်းချင်းဂျေဇုတော်နဲ့ပြည့်စုံတော်သူတွေအနောင်အဖွဲနဲ့တွားတက်တော်သူတွေဖြစ်ပါမိကြောင်းမဆရုံမူပါဘုရားကိုကျွန်တော်တို့ချစ
Namanai Sudau Marepa. Amen. Hallelujah. A yaw chinzi rang upiat can count you, baby.